Nyob zoo dua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas mloog thiab saib sawv daws. Ua ntej no kuv Koob Meej kuj rov qab los ntsib peb sawv daws, yog yuav rov qab los coj peb sawv daws mus mloog txog tej xov xwm hais txog tej kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv teb chaws Ukraine dua ib zaug ntxiv. Tam sim no nyob rau hauv yav qab teb hauv teb chaws Ukraine tab tom muaj kev sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus li. Thiab tsis tas ntawd xwb, tsis yog muaj nyob rau hauv yav qab teb xwb, tseem muaj nyob rau ntau thaj tsam hauv teb chaws Ukraine ib yam nkaus li ntawd. Tam sim no nyob rau hauv lub nroog Kyiv, cov tub rog Ukraine tab tom xuas phom loj tua mus nyob rau, tua rau cov chaw nyob uas yog cov chaw nyob ntawm cov tub rog Lav Xias, tsis pub kom lawv tuaj tau ze thiab tsis pub kom lawv ntsaig lawv tej riam phom, tej cuab yeej ua tsov ua rog kom tuaj tau ze cov tub rog Ukraine, thiab tsis pub kom cov tub rog Lav Xias lawv tawm tsam tuaj tau rau cov tub rog Ukraine ib yam nkaus li ntawd. Nyob rau ntawm fab tus thawj kev sab laj ntawm teb chaws Ukraine tau tawm los hais tias tam sim no Ukraine thiab Lav Xias yuav muaj kev sib ntaus sib tua dua ib zaug ntxiv uas tseem hnyav tshaj thiab yuav loj tshaj dua qhov qub yav tom ntej, vim rau qhov hais tias teb chaws Lav Xias tab tom npaj tej cuab yeej ua tsov ua rog rau nws cov tub rog kom haj yam zoo dua qub thiab khov dua qub, muaj zog dua qub es yuav npaj tuaj tawm tsam teb chaws Ukraine dua ib zaug ntxiv tom ntej no. Nyob rau hauv teb chaws Lav Xias, rooj sab laj uas lawv sib tham txog kev nrhiav tej cuab yeej ua tsov ua rog rau cov tub rog Lav Xias, yawg hlob Putin tau tawm los hais tias teb chaws Lav Xias yuav tsum txiav txim siab yam sai dua li qhov qub no lossis sai dua yav tag los hais txog tej kev npaj tej cuab yeej ua tsov ua rog yuav mus tua nrog teb chaws Ukraine lawv yav tom ntej no. Rooj kev sib tham zaum no ua rau txawv teb chaws tau pom hais tias teb chaws Lav Xias tsis muaj cuab yeej ua tsov ua rog thiab coj npaj tua nrog teb chaws Ukraine lawm.